Alé, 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 alé. Alé, Olivier, on résiste. Dousman. Voilà. Sé bien. Alé, Luciano. Alé, alé. Pous avèk lé janm. Pous. Ah. Bien. Pous. Bien. Bien. Bravo. Alé, hein. Oui, debout, facile. Bravo. Bravo. Batz Antonin, CSPJ Saint-Denis, Dupont Rosine Jean-Philippe, SCHN Saint-Paul. Voilà. Donc, les arbitres, ben, qui veut rester à l'arbitrage parce que on continue. Georges Auberval va arbitrer seul. Et ensuite, à l'arraché, ça sera André. Hein ? À l'épaulé jeté, je veux dire. Georges à l'arraché et puis André à l'épaulé jeté. Il n'y aura qu'un seul arbitre puisque les autres sont, les jurys partis. Et